Unis, nous sommes forts, inébranlables dans le beau et le bon, par-delà toute pensée, dans la foi et l'espérance. Mais dans le monde réel qui nous englobe, ce rapport d'amour n'existe pas seulement par l'esprit. Les sens, eux aussi, pas la sensualité, y participent. Un amour qui se soustrait entièrement à la réalité, que nous n'éprouvons que par l'esprit, auquel nous ne pourrions plus donner aucune nourriture et aucun espoir, finirait par se réduire à une rêverie ou par se dérober à nous. Il subsisterait, mais nous ne le saurions plus, et il cesserait d'exercer sur nous une action bienfaisante. Du moment que tout cela est évident pour moi, et qu'il est si difficile de sortir de l'accablement, faudrait-il de plus me leurrer moi-même et me bercer d'illusions? Faut-il rêver? Faut-il endurcir mon cœur? Faut-il penser différemment? Pourquoi je pose toutes ces questions, très chères, puisque je t'ai encore? Oh, c'est que depuis le moment de notre séparation, je vis dans la peur de voir un jour cesser toute relation entre nous, parce que je n'ai aucune certitude sur l'avenir, sur ta destination future. Je tremble à l'idée de la révolution peut-être proche, qui pourrait peut-être pour toujours nous arracher l'un à l'autre. Oh, que de fois je me blâme d'avoir, par orgueil, rendu impossible toute relation, et de n'avoir compté que sur nous-mêmes. Maintenant que nous sommes obligés de mendier auprès du destin, et de chercher par mille détours un fil conducteur qui puisse nous unir, qu'allons-nous devenir si nous disparaissions l'un pour l'autre? Jamais je ne serais d'ailleurs tranquille si j'étais obligée de me dire que je t'ai totalement détourné de la réalité, que tu allais te contenter de mon ombre, qu'à cause de moi tu avais peut-être manqué ta vocation, si à ce sujet je ne devais plus rien apprendre de rassurant sur toi. Mais s'il faut que nous soyons victimes du destin, alors promets-moi de te libérer de moi, de vivre entièrement de manière à être encore heureux, à remplir de ton mieux les devoirs que tu considères comme les tiens en ce monde, et que mon image ne soit pas un obstacle pour toi. Seule cette promesse peut me rendre la tranquillité et me réconcilier avec moi-même. Personne ne t'aimera comme je t'aime, et jamais tu n'aimeras personne comme tu m'aimes. Pardonne-moi ce désir égoïste, mais ne durcis pas ton cœur, ne lui fais pas violence. Ce que je ne puis posséder, je n'ai pas le droit de le détruire par jalousie. Ne crois surtout pas, mon très cher, que je pense à moi. Pour moi, c'est tout différent. Mon destin est en partie accompli. J'ai bien assez à faire dans le monde, et j'ai reçu de toi plus que je n'osais espérer encore. Mon temps était déjà passé, tandis que toi, c'est seulement maintenant que tu devrais commencer à vivre, à agir, à t'affirmer. Tâche que je ne sois pas un obstacle, et ne te perds pas en rêverie d'amour sans espoir. La nature qui t'a doté de toutes les forces nobles, d'un esprit élevé et d'une sensibilité profonde, t'a destiné à être un homme noble, parfait, heureux, et à le prouver par tous tes actes. Pourtant, une lueur d'espoir existe encore pour notre cher amour. Prenons-en soin et conservons-le aussi longtemps que nous le pourrons. L'enchantement d'une rencontre d'une heure et l'espoir, cela suffit à le faire vivre pour des mois. Surtout, ne fermons pas les yeux, que le destin ne nous prenne pas au dépourvu et que nous puissions agir pour le mieux. Rassure-moi, si tu peux, sur l'avenir.